Meeqqalli atugaat pillugit sullissineq sammisaqarfeeqqaalaassavarput. Nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq kommunimi inunnik isumaginninnermut sullissisunut suliakkiutigineqartarpoq. Isumaginninnermut naalakkersuisumit ippassaq saqqummiunneqarpoq. Meeqqanulli sullissisussat ikippallaarput suliallu amerlavallaat inuup ataatsip suliarisarlugit. Kommune Kujallermi sulianik suliarinnittut tallimaapput, sulianik suliarinnittup ataatsip suliassai 104-aallutik. Qeqqata Kommuniani sulianik suliarinnittut qulingiluaasut tamarmik immikkut suliaat 34 suliarisarpaat. Kommuneqarfik Sermersuumi sulianik suliarinnittut 26-upput tamarmillu immikkut suliassaat 85-it tigumisariaqartarlugit. Qaasuitsup Kommuniani sulianik suliarinnittut 16-iusuni suliassanik suliarinnittut ataatsip suliassat 83-it suliarisariaqartarlugit. Kisianni tassa takutippaa suli illit kommuni ilaanni annertoorujussuarmik qaffasittoq. Aammalu qularnartoq angummassinnaanissaa. Aamma taanna nakkutilliinitsinni uppernarsarnikuuarput kommuni ilaanni sullissineq naammaginanngitsorujussuarmik ingerlanneqartoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnerup iluani meeqqanut suliassaqaraluaqisoq meeqqanik ikiortilinnut imaluunniit ikiortarialinnut sullissisut kommuninut allanut sanilliullugit ikinnerpaajupput. Kommunimilu sulisussanik pissarsiniarneq ajornartorsiutaasoq Kommune Kujallermi isumaginninnermut ataatsimiititaliami siulittaasup nassuiaatigaa. Ilanngutassiarli aallartinnginnerani erseqqissaatigissavarput meeqqat ilanngutassiami assitaatinneqartut takutinneqartunut sammisamut attuumassuteqanngimmata. Kommune Kujallermi meeqqat inunnik isumaginninnermut suliassanngortinneqarsimasut massakkut 520-ugaluartut suliassanik isumaginnittut massakkut tallimaannaapput. Ippallaarujorujussuarput. Sukkanerusumik angerlarsimaffiit avataanut assersuutigalugu inissippat sukkanerusumik angerlartitsinerup pissappata sulisut minnerpaamik marloriaataa pisariaqaraluarpoq. Kommune Kujallermilumi inunnik isumaginnittoqarfimmi meeqqanut inuusuttunullu suliassanik isumaginnittussanut atorfiit aqqaneq-marluusussaagaluartut sullissisut massakkut tallimaannaagallarput. Suliassat oqimaapallaarnerat sulisussat pissarsiariniartarnerisa ajornakusoorpallaarnerannut ilaatigut pissutaasorineqarpoq. Tassa suliassaqarpallaartoq taanna qularitissaanngilaq, aamma kisianni akissaataat naleqqutinngippallaaqaaq ullutsinni suliarititaasartumik sanilliutissagaat. Tamakkuinnaanngillalli. Kiserliornartorujussuarmik sulineq ingerlanneqartarpoq ullutsinni. Taava suleqatigisinnaasat piffinni ataatsimoornerullutik suliarisalertuugunik immaqa aamma socialrådgiverinut oqinnerilersinnaasagaluarpoq. Meeqqat inunnik isumaginnittoqarfimmut suliassanngortinneqartarnerat assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarsinnaasarpoq. Tassa tamatigut paasineqartarpoq angajoqqaat ikiaroornartumik imaluunniit imigassamik atornerlugit suusut. Taavalu meeqqaminnut taamaalillutik sumiginnaariataarlutik imaluunniit sivisunerusumik sumiginnaasimallutik. Ajornerusumillu aamma pisoqarsinnaasarpoq. Soorunami aamma ajoraluartumik kanngutsaatiliorfigineqartoq taavalu atornerlunneqartartoq aamma kisitsisit aamma amerlavallaarput suli. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup iluani meeqqanut suliassanik suliallit aqqaneq-marlunngorsinnaasanersut massakkut misissuiffigineqarpoq. Ulluni makkunani isumaginnittoqarfimmi qulaajaani ingerlapparput. Suliat meeqqanut inuusuttunillu sullitaqartut qasseqqissaasariaqarnersut kisitsisit aamma pinikuuarput naliliivigisassat, kisianni tassa taanna ilumoortortaqarpoq taanna piviusumik sullissisut arfiniliinangajaapput. Nunatsinni inunnik isumaginninnermi siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffianiit Sara Abelsen tamassa. Qujan. Uani Kommune Kujallermi taama inissisimasut paasivarput, kisianni aamma nuna tamakkerlugu, qanoq sulisut ikittuararsuusut paasinarpoq. Kisitsisit taakkua takutippaat sulisut suliassaqangaatsiartut. Sullissisunut tamanna qanoq kinguneqartarpa taamatut suliassaqarpallaarneq? Assigiinngitsorpassuartigut sunniuteqartarpoq soorunami pitsaanngitsumik. Suliassaqarpallaarneq, amerlanerpaatigut sullissisumut ataatsimut artukkerneq, suliassanik pimoorussilluni ingerlatsitsisinnaanermut ajornakusoortitsineq. Tamakkiisumik isiginnilluni sulinissamut. Meeqqat inuusuttuaqqalluunniit pisariaqartitat aallaavigalugu sullissinissamut piffissaqarneq annikitsuararsuanngortarpoq. Taava soorunami aamma sullitanut taamaalilluni aamma sunniuteqartarluni. Annertuumik sunniuteqartarpoq. Akuutitsinissamik imaluunniit tusarniarneqarnissaq, akuutinneqarnissarlu suliamut piffissaqarfigineqarpiartanngilaq. Aamma naammaginanngilaq sullissisuulluni ilaasortatsinnut tamanna, ilaasortatsinnut tusartuartarparput naammaginanngilaq. Tamanna anigorniarneqassappat qanoq iliortoqartariaqarpa taava? Piumassuseqarnissaq politikkikkut aalajangersaasartut tungaaninngaanniit, kommunit taavalu aamma soorunami Inatsisartut tungaaninngaanniit. Uani piumassuseqarnissaq sumut qanoq eqqarsaatigalugu? Tassa pitsanngorsaanissamut sulinermi atukkat pitsanngorsarnissaat, kisiannili aamma ersarissuni siunertalersornissaq, meeqqat inuusuttuaqqallu qanoq uku suliniarfigineqassasut. Sulinermili atukkat pitsaanerulerpata soorlu suliffimmi aaqqissuussilluarneq. Suliat amerlassutsimikkut naammaginartut suliassarissallugit aalajangersimasumik amerlassusillugit. Taavalu aamma soorunami akissaatitigut pitsaanerusumik atugassaqarnissaq. Taavalu aamma pingaartorujussuaq allaffimmi, allaffissornikkut aaqqissuulluagaaneq. Aqutsisoqarluarneq aamma taanna pingaarutilerujorujussuuvoq. Taava tassa peqatigiiffissinni imaluunniit tassami ilinniarsimasut peqatigiiffianniit tamakkua aaqqinniassallugit suliassaqangaatsiarpusi? Tassami peqatigiiffipput, peqatigiiffik mikisunnguuvoq, kattuffiunngilaq, aammali isumaqatiginninniartarnerit uagut nammineq piginngilagut. Kisianni AK suleqatigivarput. Tassani suliassaqangaatsiarpugut assigiinngitsunik aammalu inuit peqatigiiffitsinni suleqataasussat amigaatigivagut. Tassa taamatut oqaatigisariaqarpoq. Kommune Kujallermut, Simon Simonsen, borgmesteriugallartoq maannakkut toqqaannartumik Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Simon Simonsen, ilaatigut uani ilanngutassiami oqaatigineqarpoq, sulisut, suliaat qummut killilerneqarnissaat, ilaatigut eqqarsaatit ilagigaat. Tamanna piviusorsiortuua? Tassa maannamuugallartoq tamanna immaqa piviusorsiortutut taaneqarsinnaanngilaq. Tassami maannamut ilinniarsimasut taamatut inunnut isumaginninnermut sullissinera iluani ikippallaarput aammalu immaqa qinnuteqarnissamut imaluunniit kommunimut sulilernissamut periarfissat immaqa kajiminnarnerusumik iliuuseqarsinnaaneq kommunini. Kommunit tikissallugit illoqarfiit avinngarisimanerusut aammalu kommunit avinngarisimanerusut tikissallugit arlaatigut pitsaanerusunik arlaatigut neqerooruteqarsinnaanissaq aamma pisariaqartinneqartoq oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma tassani ilanngullugu taarusuppara Saarap uani oqaatigisaa ilumoorluinnarpoq taanna, suliassat takkukkaanni sulileraanni suliassiissutigineqartartut amerlavallaarujussuarnerat ilumoorpoq. Aamma taanna aaqqissuussiffigineqartariaqarpoq nutaamik. Tamannalu Aap, Simon, tamannami sullissisussammi taamatut suliassaannik killiliisoqanngippat sullissisussat suliassanik amerlaneruluttuinnartunik tigoqqaassapput aqussinnaajunnaarlugillu naggataatigut. Tamanna taamaattariaqarami? Taamaattariaqanngilaq, aamma isumaqatigilluinnaqqissaarpara uanga tassani Saara. Taamaammat oqaatigereerikkattut uani amerlanerusut sulilersinniarnissaat inunnut isumaginninnermi sullissisut amerlanerpaarpaat kommunini sulilersinnissaat taanna Namminersorlutik Oqartussat aammalu kommunit ataatsimut suleqatigilluinnarlutik anguniapallattariaqarpaat. Aamma isumaqarpunga suleqatigiinnissaq tassani annerpaarpaamik pingaarnerpaamillu pisariaqartinneqartoq. Aamma una ilaavoq pinngitsoornani sorpassuit ilaapput, illoqarfiit avinngarisimasut kommunillu avinngarisimanerusut tikissallugit ornissallugit kajiminnarnerulernissaat sulissutigineqartariaqarpoq. Tassa ataqatigiissaarput tamakkua tamarmik. Aamma uanga qularinngilara kommunit maannamut piumassuseqarput suleqataasallutik, aamma maannamut saaffiginnissutigineqartarpoq ilaatigut ilisimavara kommunini periarfissinneqarsinnaanissaq immikkut isumaqatigiissusiornissamut aqqutissiuusilluni. Kisianni aamma tassani soorunami mianersorfissaqarpoq tassa kommunit unammilertariaqanngillat, periarfissaginnerusut, tunniussaqarsinnaanerusut tassani aamma soorunami killilersimaarneqartariaqarmata. Siumut qutsavigallarpatsigissaara una inunnik sullissisut suliaasa qummut killilerneqarsinnaanissaat tamanna piviusorsiortuunerunngila? Piviusorsiortuuvoq killiliinissaq, amerlassusiliinissaq. Pissutigalugu taamaasilluni aamma suliaminik tigummiaminik piffissaqarluarluni, meeqqat inuusuttuaqqallu pisariaqartitaat aallaavigalugit, iliuusissamik pilersaarut malitsillugu sulisinnaassammat. Taavalu aamma piviusorsiortuuvoq pissutigalugu isumaqarama imaluunniit isumaqaratta Niisippimi peqatigiiffitsinni pingaartuusoq uagut ilinniarput aallaavigalugu suliassaqarfitsinni uteqqittariaqartugut. Tassami suliffinnut allanut akissaatigiffiunerusunut nutserarnikuupput ilaasortagut. Taamaalilluni aamma innuttaasunut sullissineq imatut ilernikuuvoq, naleqquttumik ilinniagallit isumaginninnerat tassani killeqarsinnaavoq. Qularnanngitsumik eqqartugassalerujussuusoq tamanna paasivarput Sara Abelsen inunnik isumaginnittunut ilinniarsimasut peqatigiiffianiit taavalu maannakkut Kommune Kujallermi borgmesteriugallartoq Simon Simonsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.